The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 pur ni 29 zanlei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Kale peng Tasi khuapawng kahdohnak ah sac ralkap 30 hrawng an thi. Mon ramkulh Tachung peng le Bilin peng ramri um cun Eih hlei cu KNLA nih bomb an puah ruangah a cat. Sagaing peng ah sac ralkap va kap dingin a kal hnawhtu PDF cu sac leitu nih an kah hna i PDF chungtel 14 an nunnak a liam. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma rat farm bawl ka si. Chin ramkulh Paletwa peng ah sac ralkap nih June ni 26 in June ni 27 tiang khuachung ah hlasaknak le nuamhnak an tuah tiah theih a si. Cu nuamhnak ah cun mipi nih kan dirkamh hna seh tiah sac ralkap nih anmah ralkap thazaang peknak hla, laam, capo seih tibantuk an tuah tiah an chim. Cu nuamhnak cu pengkulh uktu zung Kimo Hall ah an tuah i Cuka hmun hrambunh sac ralkap chungkhar, palek le meithat zung rianṭuan chungkhar hna an i tel i humhimnak zung ṭha tein an lakpiak hna pinah hlunghlai ngai in an tuah tiah theih a si. India ram Mizoram ramkulh Aizawl khuapi pawngah June ni 26 ah khan Myanmar rammi pahnih cu gram 191 a ritmi bingrang rupees sing 130 le sing thum leng man he Assam Rifle nih an tlaih tiah theih a si. Tlaih a tongmi Myanmar rammi pahnih hi Kalay peng Sekan khuami Lalnunsang kum 22 le Falam peng Rihkhawdar khua number 2 sangum Albert kum 48 an si. Sagaing ramṭhen Kalaymyo thlanglei Tasi khuapawng ah June ni 25 ah khan sac ralkap le PDF hna cu fak ngai in chun nitlak tluk an i kap i kahdohnak ah cun sac ralkap 30 hrawng an thi tiah Ranger Kalay Defense Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih nizan June ni 28 ah a chim. June ni 25 zinglei suimilam 7 hrawng ah Minung thazaang 120 hrawng he sac ralkap hna cu Kalaymyo thlanglei in hmunthum ah rallam an sial i hmundang um sac ralkap hna zong nih Tasi lei ah hriamngan in kah an bawmh hna. Rallam sialtu sac ralkap le tualchung hriamtlai phu hna cu zinglei suimilam 9 in zanlei suimilam 5 hrawng tiang fak ngai in an i kap tiah theih a si. Tasi khua hi sac ralkap check-gate pahnih kar ah a ummi khuangan pakhat a si i Kale Gangaw lamkam ah a ummi a si. Kahdohnak ah a thimi sac ralkap 30 hrawng pinah hliamhma tuarmi zong an tam i Kalaymyo Sanpiah lampi cung ummi number 228 um ralkap, Ṭawngphi Latlang cung um ralkap le GTC sianginn chung i um hmunkhuarmi sac ralkap hna nih kahdohnak a chuahnak hmun lei ah hriamngan an kah tiah theih a si. Sac ralkap hriamngan kahnak ruangah Tasi khuami pahnih hliamhma an pu i tualchung hriamtlai phu lei hnu tolh lei nih hnutolh an timh lioah hriamngan tlaknak in CDF KKG in ralkap pathum le mipi vengtu Pakapha ralkap pakhat hliam an tuar pinah CNDF Vakok in ralkap pakhat nunnak a liam. Kahdohnak um loin Tasi khuachung ah nihin tiang sac lei nih hriamngan an thlah i a luancia ni tlawmpal zongah sac hriamngan kahnak ruangah khuami kum hnih tluk ngakchia pakhat cu a nunnak a liam i midang pathum hliamhma an tuar pinah innzuat saṭil hna zong an thi tiah Ranger Kale Defense Force nih an thanh. Taningtari ramṭhen Palaw peng Thamin Masa khua ah sac ralkap sin thawngpang a petu tiah zumhmi chungkhar pakhat in minung pathum cu PDF nih an kah hna i an pathum in an thi tiah PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Sac ralkap pawl cu an umnak gate ah rawl an pekchanh hna pinah sac ralkap uk duh loin lamzawhtu hna ṭhencheunak ding caah thawngpang an pek. PDF kong zong thawngpang an pek. PDF umnak hlathlai in sac sinah thawngpang a petu le a phunphun in sac ralkap ṭanpitu Thamin Masa khua ummi U Myo Ting, Daw Khain Za Mint le a fapa Htun Lin Sung hna cu June ni 27 zinglei ah kan fimhlawm hna tiah PDF in ṭuanvo ngeitu nih Khat Media ah a chim. Mon ramkulh Yangon Myawaddy lamcung Tachung le Bilin peng karlak um Suiyongpia khua pawng Cun Eih Hlei cu nihin June ni 29 zinglei suimilam 4 le cheu hrawng ah KNLA nih bomb an puah hnawh i a cat. Motor pathum zong a rawh pinah hliamhma pumi zong an um tiah theih a si. Tualchung mi pakhat nih cun tuzing suimilam 4 le cheu ah hlei hi bomb in an puah. Motor pahnih zong hlei nih a cahpi chih hna i motor pakhat belte cu a tla lo nain a rawk ve. Bomb a puah hnu tlawmpal ah mitzaw phorhnak mawṭaw in ralkap an ra i hlei cu a rawh dih caah kal khawh a si ti lo i khatlei kam lawng in kal khawh a si tiah a chim. Sac ralkap le palek nih hlei a cahnak hmun ah humhimnak an lak i mawṭaw cheukhat cu an lanhter tiah theih a si. KNLA nih bomb an puahmi hi hlei an puahmi hlei hi Yangon Mawlamyine in Myawaddy lamkalnak ah a biapi ngaingaimi a si. Thilphur mawṭaw ngan hna cu kal khawh a si lo tiah mawṭaw khaltu pakhat nih a chim. Sac ralkap nih Yangon Mawlamyine Myawaddy lamthluan cu rallam an sialnak le ralvennak ah an hman ngaimi a si lengah riahcaw, hriamnam le thazaang chapnak ah biapi in an hmanmi lam a si tiah theih a si. Paku ramṭhen Paungde khua in Peng Township NLD Vice Chairman riantlaitu pahnih le kum 18 tang mino pa pathum cu sac ralkap nih June ni 27 ah an tlaih hna tiah Paungde khuami hna nih an chim. Sac ralkap nih an tlaihmi hna hi Paungde khua Mingkuat number 3 sang ah ummi an si. An inn ah an va tlaih hna i zeiruangah dah an tlaih hna ti zong hngalh a si lo. Dai tein a ummi an si ko i atu hi palek sakhan ah bia an hal hna tiah Paungde khuami pakhat nih a chim. Kum 60 tluk peng NLD Vice Chairman Salai Cin Ṭhu Tan le kum tlinglo pa pahnih, NLD chungtel riantlaitu pahnih le tanghra siangngakchia pa pakhat an tlaih hna tiah theih a si. Sac ralkap nih an tlaihmi chungah riantlaitu Caw Su zong aa tel i a fapa an hmuh lo caah amah an tlaihnak a si tiah Paungre khuami pakhat nih cun a chim ve. Paungre peng ah atu le tu sac ralkap nih tlaihkhihnak an tuah i April thla lio zongah Paungre khua peng NLD chungtel Min Ṭhun zong sac ralkap nih an rak tlaih i an thah tiah theih a si. Paku ramṭhen nitlaklei Paungre, Pohkhong, Natchalin, Auhphu le Ṭhanṭapin peng cu sac ralkap nih martial law an chuahnak hmunram a si. Sagaing ramṭhen Khin U peng ah sac ralkap nih June ni 26 in 29 tiang hmun hnih in rallam an sial ruangah khuate 14 in minung 8,000 leng cu a himnak hmun ah an zaam hna tiah tualchung mi hna nih an chim. Rallam a sialtu sac ralkap hna nih cun Khin U peng Suebu Myitkyina lampi ummi rawldawr cheukhat zong an khangh. Cu pinah June ni 28 ah Suepita khua le Yuatit khuami panga cu an tlaih hna i nihin tiangah an thlah rih hna lo tiah tualchung mi hna nih an chim. Ralhrial in khuachung i kan kir ngam rih lo tikah eidin le ṭhutdirnak ah kan har ngai ko tiah ralhrialmi pakhat nih cun a chim. Sac ralkap nih uknak an lak kum hnih leng chungah Khin U peng khua 76 ah inn 6,000 hrawng cu sac ralkap nih an khangh cang i tualchung mi 30,000 leng umnak hmun ngei loin an vak vai tiah tualchung mi hna nih RFA ah an chim. Sagaing ramṭhen Watlet peng Ngapanchawng khua cu sac ralkap 70 hrawng nih June ni 27 zing suimilam 9 hrawng ah an khangh i inn za le inn hra a ciam tiah khuami hna nih an chim. Ngapanchawng khua ah cun Khin U PDF umhmun an khuar tiin dalan nih Khahmah 12 sac ralkap pawl cu thawng a pek hna ruangah atu bantukin an khangh hi a si tiah PDF ralkap pakhat nih a chim. Sac ralkap nih Ngapanchawng khuapawng Minhle tlang par ah ummi phungki umnak inn pathum zong an khangh tiah tualchung mi hna nih cun an chim. Inn khanghnak kong he pehtlai in Sagaing ramṭhen sac chimnak nawlngeitu Saw Naing cu RFA nih phone in pehtlaihnak an tuah ko nain a cohlang lo tiah RFA nih a ṭial. Data for Myanmar nih June ni 14 ah an rak langhter ning ah sac nih nawlngeihnak an lak hnu kum hnih leng chungah sac ralkap le an kuttangmi hna nih Sagaing ramṭhen chungah inn 50,000, 3,800 le inn 16 an khangh cang tiah an thanh. Karen ramkulh Pha-an khuachung um number 22 sac ralkap headquarters cu June ni 28 ah hriamngan in kan kah. Chekhlatnak tuah dingin a kalmi zong bom in kan puah hnawh hna. Sac ralkap pahnih an thi i 10 hrawng hliamhma an pu tiah Pha-an Guerrilla Force HDF nih an langhter. Cu bom puah hnawhnak ah hliamhma pumi hna cu Ṭawngkale ralkap sii-inn ah a rianrang in an tlikpi hna tiah theih a si. Bomb a puah hnuah ralkap nih Pha-an khua luhnak le chuahnak gate cu an khar nain PDF pawl cu a himnak hmun ah an kir manh tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Salinci peng um Ngyongpinci khuakomh cu sac ralkap nih June ni 28 zanlei suimilam pathum le cheu ah an khangh ṭhan i sac nih inn an khanghmi dihlak hi 200 leng a si cang tiah Anggia Pitṭaingṭawng le phu in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Sac ralkap nih June ni 9 lio thawk in Ngyongpinci khua umhmun an rak khuar cang. Sac ralkap pawl nih innlo an khangh ruangah Ngyongpinci khuakomh le a pawngkam khuate pahra in minung 5000 leng cu khua chuahtak in an zaam tiah theih a si. Irrawaddy ramṭhen Hintada number pahnih palek sakhan ummi palek hna cu June ni 26 zan ah anmah le mah kar buainak ruangah meithal in an i kap tiah palek phu hna he naihniam in a ummi hna sinin theih a si. Hi buainak ah hin palek Ne Lin le palek Miu Min Aung cu bia i al in an i kap i palek Ne Lin cu a thi tiah theih a si. Palek he naihniam in a ummi pakhat nih cun cuka hmun ummi palek cu zanṭim in zu an ri i palek pahnih cu bia al ruangah an i kap. Kah a tongmi palek pa cu kah a ton cangka in a thi colh tiah a chim. Cuka palek sakhan ah cun palek 15 hrawng an um. A thimi palek Ne Lin hi kum 28 mi a si. Hin Tada Kanawng Su sang khua sami a si tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Sagaing peng Singkain Tilaing khua lei rallam a sialmi sac ralkap hna kap dingin a kalmi PDF cu sac leitu nih an kah hna i PDF chungtel 14 nunnak a liam tiah Sagaing pengkomh battalion pathum in ṭuanvo ngeitu nih a chim. June ni 28 ah Mingkuin le Kapin rallam a sialmi sac ralkap pawl cu Auhphu khua an kal i Singkain Tilaing khua lei ah rallam sial dingin an kal caah Sagaing pengkomh PDF battalion pathum le pakhat hna i bawm min an kal hnawh hna lioah sac ralkap nih an kah hna i ralkap 14 nunnak a liam pinah an meithal le kuan zong an chuh hna tiah theih a si. Nunnak a liammi hna cu Sagaing pengkomh PDF battalion pathum in Deputy Battalion Commander Aze, Company Commander Lin Yung, Commander-in-Chief Chu Ci le ralkap paruk Sagaing pengkomh battalion pakhat in ralkap panga hna an si. Sac ralkap pawl cu Sagaing peng Ṭhanci khua an phan i Cawngphu khua le Ṭalaing khua kar zongah phu khat an um tiah Khat Media nih a ṭial. Tutan kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.